Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i lenei foi itula, ae usi mai a faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua. E 800 harvest bins ma masini na tuuina atu aloaia i le faaiuga o le vaiaso i le Faalapotopotoga o le Pacer Blast i le Pasefika mo le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. O nei mea faigaluega o le a fesoasoani i tapenaga a le aufaifaatoaga mo le faafaileleiina o faatoaga o lo o i ai le faamoemoe e auina atu i fafo pe a oo ina selesele. Saunoa faafetai ai le Minisita, le Afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma ia faalauaitele ai le aoga o lenei faamaite e lagolagosua ai i le aufaifaatoaga ma siitia ai le lelei o oloa auina atu mo maketi i fafo. Peitai e le na o le pau ai na, pei ona ia saunoa, o le faamoemoe o le a fesoasoani tele foi e foia nisi o luitau o faafeagai ma le aufaifaatoaga aemaise lava i le auave oloa i le feaveaiina ma tapenaga lelei o fua o faatoaga mo le auina atu i maketi i atunuu mamao. Saunoa foi le faauluuluga o le vaega le Pace Plus, le Susuga Roy Lagolago, o le a faatumauina pea lenei faapaaga i fesoasoani tuuina mai mo le faaleleia o atinae eseese mo le lumanai manuia o Samoa. I le agaga o le fiafia, faafetai ai e lana Afioga le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Malo Ausetalia, Malo Niu Sila, tauala atu i le Faalapotopotoga le Pacer Plus mo le faatupeina o le fesoasoani taua. Ua faamanino faalauaitele e Amerika Samoa e ala i le pepa o faamatalaga le mataupu lea sa fesiligia ai le Palemia o Samoa e le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene i lana afioga i le vaiaso ua mavae. Ou te fia fesili atu i le tulaga o le 400 eka lea ua tatou maua o faasalalau mai i faatalanoaga a le Senate i Tutuila, o lea ua to atu e le tatou Malo. Leai ma se isi o iloa lea mea. Ou te fia faafesili, se i aumai lea o se faamalamalamaga, po o se tulaga faapea lea ua fai ina ia manino ai lo tatou atunuu, manino ai foi Amerika Samoa, manino ai foi Falealili, o latou tuamaota ia. E ala ona taua ia te au le mea lea lau Afioga, e leaga ua leva ona faafeagai au ma Pulufaga i mea tau fanua, eleele o nuu e tuamaota i fanua nei, e le o se mea faigofie, aemaise se 400 eka e oo mai nei, e leai se upu mai le Malo. O lea e fia iloa e Samoa, atonu foi ma Falealili, po o le a le 400 eka lea, o a tuutuuga na fai. E le tatau foi ona pogisa Amerika Samoa i le tulaga o tatou uso, tatou uso a Malo, ae tatau ona manino, ua tele mea ia faaletonu e tulai mai ae le manino. Tali ai le Afioga Fiame Mataafa e le o i ai sona silafia i manupapalagi ma se fanua na ofoina atu e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a Samoa mo le Matagaluega o Faatoaga a Tutuila ma Manua. Mataupu lea e fesili mai ai le Taitai o le Itu Agai i le 400 eka. Ia, o la e saunoa mai le Taitaifono e le o i ai i totonu o le Lipoti. Ae se o tali puupuu atu ia, ou te le iloa foi e au lena mea. A o lou fia faapupula atili i le mataupu sa laga mai e le Taitai o le Itu Agai, ia, ai foi lava e maua i mea foi ia o le fake news le tulaga lea o le 400 eka. Ia na o le pau lava tatou fanua faafesuiai pe a ma tatou uso i Amerika Samoa, o lo o i ai le fanua i Tafuna mo le tatou Ofisa. Ia ma o lea ua faamatuu le fanua i Moataa mo Amerika Samoa. O lea mataupu na talanoaina ma fefaasoaai Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a atunuu e lua i auala e fuafuaga e uunaia ai le galulue faatasi i mataupu tau faatoaga ma faigafaiva e pei ona ave ai le faamuamua a atunuu e lua mo le faateleina o taumafa. Tatou povi ia e 20 ia e taua mai e le... Ua i ai tatou povi i le taimi lenei? Ua i ai tatou povi i le amata mai le faaoso a le Malo sa amata ai tatou povi. Faafetai foi i le Afioga i le Sui Palemia ua aumaia foi isi povi e 5 e faaopoopo i le tatou lafumanu i o i Samoa, ia faapena foi mamoe. A ua i ai tatou lafumanu ua amata i o i Samoa. Ma auina atu ai e le Matagaluega o Faatoaga a Samoa le 600 faisua ma tilapia i Tutuila ma Manua faatasi ai, ma tilapia i Amerika Samoa faatasi ai ma aoaoga mo le aufaigaluega o le faafaileleiina o nā faisua. Peitai le faaopoopoga o lenā fesoasoani mo Amerika Samoa, o le a auina atu foi le 5 povi ma le 5 mamoe po o manupapalagi i se aso o lumanai. Ma o le taimi nei, o lo o tausia lea lafu i le lotoa i Vaea seia mautū mai tapenaga a Amerika Samoa. Ae o le tulaga faatatau i le faaaogaina e Amerika Samoa o le fanua i togitogiga o lo o i lalo o le vaaiga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e le i ai se sainigalima po o se feagaiga na faamautuina mo le lisi. I lea lava pepa o faamatalaga, ua faailoa le i ai o fuafuaga mo le auina mai o suaola o taanoa mai fafo se i tulou e faaaoga i ai metotia faaneionapo e feusuai ai ma ia faateleina ai le lafu. O lo o i ai foi le faamoemoega mo le auina mai o manupapalagi mai Ausetalia ina ia uunaia ai le ola lelei o a tatou manupapalagi, ae na afua ona faasoa ia fuafuaga taua iā Amerika Samoa ina ia taufai manuia ma faipaaga ai Samoa e lua mo le auina mai o manupapalagi mai fafo ma faasoa atu mo se manuia lautele. Ua talosagaina ai nei e leoleo se fesoasoani mai le atunuu lautele i le sailiga o le avetaavale o le taavale Vanguard uliuli, amata lona numera lesitala i le 5. O le taavale lea i le talosaga faalauaitele a leoleo i luga o lana itulau na oso atu i Sinamoga tusa o le 11 i le po o le Aso Toonai na tea nei, aso 16. Oo atu le taavale i le vaega tonu o i ai le kolosi i le vaiaai lata i le malumalu Metotisi ma faapā ane ai e se tasi na alu atu ai i le taavale se laau malosi ma faamanualia ai se alii talavou. O taofia ai nei lenā talavou 21 tausaga le matua i le falemai tele i Motootua mo togafitiga e pei ona lipotia e leoleo. Ae o le talosaga a le Matagaluega mo le fesoasoani i ni faamatalaga mai le lautele e fesootai ane i se ofisa o leoleo po o le valaau i le 22 222. I nisi o tala lona fa i lenei o aso talu ona taofia le Matagaluega o Leoleo ni alii se toalima i le umia o fualaau faasaina. O le taunuuga lea o le suesuega a leoleo na faia i le falei'a po o le maketi o i'a i Savalalo i le aso Faraile talu ai aso 15 o Mati. O taua le faamatalaga faalauaitele mai le Matagaluega o Leoleo, o alii ia e aofia ai se tane mai Vailele 40 tausaga, o se tane mai Lepea e 23 tausaga, o se alii mai Salalavalu e 47 le matua, tane mai Vaiusu e 44 lona matua, ma se alii talavou mai Manono e 24 tausaga. Ma ua taofia uma lava nā alii i lalo o le vaaiga a leoleo i moliaga o le umia o fualaau faasaina. Ia oo atu i le aso 9 o Aperila e valaau ai i latou uma nei i luma o le faamasinoga. E le o toe mamao ae tuuina mai le faaiuga a le faamasinoga i le au uso tama ua tali ioe i o la moliaga o le fasioti tagata paivalea. O le faaletonu lea na tupu mai le 2019. Savali ai nei i le 5 tausaga talu ai, peitai i le faamaumauga a leoleo i lana faamatalaga faalauaitele, ua faamauina le ioeina e le auso lea o le la moliaga ina ua amata taualumaga o le faamasinoga mo le tuuina atu o mau a le itu a leoleo. Ua lipotia foi e leoleo e 2 vaiaso na faatulaga le faamasinoga e faagasolo ai lenei mataupu, peitai, o le ioe le auso lea i le moliaga o le a faasaoina mai ai foi taimi o le faamasinoga. Ma ua talia ai nei sola faasalaga e tolaulau e pei ona taua e leoleo i le faaiuga o le masina nei. O le saogalemu o fanau ma aiga lea na fesiligia i le po anapo i le Friendship Park i tafamaota o le Malo i le eleele fou i Apia, ina ua molimauina le sosoo lava o po e lua o pepe moli o le paka. Na tatou fesiligia le leoleo po na ia molimau lea faaletonu ma ia tali ua sosoo lava po o pepe moli fai mai ua fiki le palaka. Peitai i le vaga a tatou talafou na oo atu i ai anapo e ui i le pogisa o mau magaala o le Friendship Park, ae e lata i le 200 fanau laiti o talavou, o matua, o auaiga, na pogia ai lava o i ai i le paka, e ui i le leai o ni moli. O nai malama susulu atu i fale o i ai e pei o fale taele sa maua ai sulu o le paka i tafaoga a aiga o le afiafi e ta ane lava le 7 i le 8 o i ai. Talanoa ai le tina iā Easter Wa'i, o le saogalemu lava e tatau ona ave i ai le faamuamua o le pulega o le paka, a ua leai ni moli e tatau ona tapuni, auā o pō lava o le faaiuga o le vaiaso e tumu ai i evaga ae faaletonu moli. Molimauina, e le o le taimi muamua lea ua faaletonu ai moli o magaala, aemaise o le alalaupapa o feta'ia'i i le vaega o i ai le vaituloto i le Friendship Park. Peitai e ui o lena pogisa i le Friendship Park anapō, ae le i taofia ai le solo atu o tafaoga ma evaga a aiga. O le paʻō galuega faatino a le Kamupani Asia i aso uma, i le lotoa sa i ai muamua le falepuipui Tafaigata, e le o se mea fou, auā o aga masani na o galuega tetele. Peitai o le faasolo atoa atu ai ma le Aso Sa i le faamalomaloa, ua sili ai loa ona leai se faaaloalogia o aiga ma tagatanuu o lo o nonofo ai i lea vaiaai e pei ona saunoa le Susuga Laufou e nofo tonu i autafa o le malomaloa lea i le Aso Sa ananafi. Na tatou fesiligia le isi lea o aiga e lalata i galuega faatino o faia i le Aso Sa i le lotoa leoleo i Tafaigata, ma saunoa ai le tama matua lea, o le mea na tupu, o le lotu ua tapena, ae faaauau lava ona lau ane uta palapala loli mai uta i le lotoa lea o lo o fau ai le aoga a leoleo, ma saati ane e tanu ai le fanua o le isi foi aiga kerisiano i talane o latou. E leai se afaina i aso o le vaiaso, ae o le paʻō masini ma loli uta sasaa i taimi ua tapena i sauniga o le Sapati o le Alii, na tumu ai ia i le faanoanoa tele i le pulega o le kamupani lea a Asia i le faigaluega i Aso Sa, ma ia vavao ai le toe paʻō ane o uta sasaa i le fanua, i se tasi o fanua umia saoloto lata atu i lo latou siosiomaga ma le malumalu tapuai. O lana faafetai o le avatu lava o le talosaga i avetaavale o tagata Kerisiano Samoa ma latou faatalanoa le mataupu i le pulega o le konekarate Asia, filemu ifo ai lava foi ma le toe saati atu o ni uta palapala a o tapena le tapuaiga o le taeao.